Kanan sekar punika makasina bakti Ida Betara Betari. Makasami. Mangkin sareng sami durus sami. Pupulan sekar punika malih jebos genahang ring anak alit nggih. Pupulan wonten mriki. Durus tunas sisa punika ring tenda, sampunang ring meja, duaning titiang jagi ngaturin anak alit sisa-sisa sane tiosan. Mangda, napi namanya, gampang bagi titiang ngaturin sisa punika. Durus tunas, nawi. Jangan, jangan. Nah, taruh, Pak. Maksudnya taruh di mana? Sama. Sama ini, berkah. Terus, dia mangku tuh, Mas. Dia mangku. Iki namanya kita bakar juga. Tidak disebutkan sih itu. Oh, gitu. Kan dibakar kalau emasnya. Kan paling angin di rumahnya nih. Iki yang tadi. Tembak aja, Dik, banyak yang nelpon, Dik. Itu mati. Nah, itu mati. Nah, giliran, giliran. Tangan kiri, Bang. Nah, oh. Mana? Élingang masker sakit ya, gitu. Ini berikutnya sakit. Mangku, mangku, sané lianan dados lantur itu balik-balik. Nah, gitu. Baris nih, kalih dua baris, seperti di depan ini. Mau baris. Mangku, sané makta salaran, mriki. Sané makta genter, di kaler. Baris dua, baris dua. Baris dua. Sampunang baris tiga. Telat kali. Baris dua niki, ada baris satu, baris dua nggih. Baris dua. Pangkat kental. Riantukan galah sampun bulat niki, terus wayah ping tiga. Ring sampun ping tiga, malih bos-bos. Ring tepi segara wénten caru. Caru punika mandané kainjek antuk kaki kiwa. Lebos ritatkala. Wau ping siki, mangkin mresawya sané kaping kalih. Arum Wulan. Memutar ke kiri niki adalah perekawian ini kita menuntun anak-anak kita ke menuju surga loka. Ke kiri. Aba ring acikya, punika gembeng las titinya. Wana wangi dan takejut punika Sang Dura Kala. Wana wangi kadang Déwa tan kadanda olih sané nuénang. Kaki kiri dulu. Lawang. Kaki kiri. Kaki kiri. Oké, kaki kiri. Lawang. Sané ngampakang lawang. Inungan puang kita lawang. Raris rajin I Déwa ka tengah lawang. Titiang mapakéling ring para sami, sané sampun. Ya, kari, Pejati sané sampun katur, dados klebar niki, dados klebar ring di ajeng lebuh, ring jero rumah soang-soang. Taler élingang, titiang mapakéling malih. Ring tirta sané sampun kapica olih Ida Sunggi, Ida Resi. Tirta caru lan tirta suamba punika mangdané kamargiang. Tatkala rauh ring rumah jero puri, mangda kamargiang, tirta caru ring sosor, tirta suamba ring luhur. Inggih punika atur titiang. Caru niki. Niki jaga niki. Niki napi sané sampun kamargiang, tatkala kamargiang.